Welcome back to the YouTube channel. Cameras, good afternoon, guys. Kuli konse kumene muli. Ya pakatile pano pamene ndithu tikudikira update. Ya tipasana pa update ndithu pano. Asilikali makamaka former Minister of Defense Haren Kandawire. Komanso ndi current Minister of Defense akhale ali ku parliament kufunsidwa mafunso. So tipanga analyze zinthu zawo kuti timveso bwinobwino kuti chifukwa asilikali ajanso I think ndofunika kwambiri. I mean, especially ngati not asilikali but department imene ikufunika kwambiri pa nkhani ya ngozi ya ndege. Atiuze kuti kodi black box kuti munalibemo anachita kuichotsa kama inabwera yopanda black box inachosidwa litiro. You understand? So the says I think mafuso amene afusidwa kwa former Minister of Defense I think akhala oti tonse tufuna mafuso makamaka because munthu ngati simunapasa mafuso abwinobwino simangayembekezere maansala abwinobwino. So pakati pano what's tikudikira update imeneyo tipatsana ndithu ku South Africa ndithu Prophet Shepherd Bushiri deploys emergency medical team imene ndithu ili pa ground ku camp kumene kuli Amalawi amene akudikira kuti abwerere ku Malawi. So ku South Africa, right? Ali ku South Africa amene akudikira kuti abwerere ku Malawi. So I think you can see kuti there are still South Africans, a lot of South Africans in South Africa who still love Major One, Prophet Shepherd Bushiri. You can see how they introduced themselves to the Papa. You know, the good news is actually it's just a great thing. Kuti anthu achipatala akwathandiza anthu amene akudikira kuti abwerere ku Malawi. So guys, here we go. Prophet Shepherd Bushiri. Can I just have introductions of all of you, please? My name is Dr. Katleho, and I'm a medical doctor by profession. Thank you. My name is Lori. I'm a professional nurse. My name is Meru Matondo. I'm a professional nurse. My name is Rosemary Mulife, staff nurse. My name is Betty Matapuna, registered nurse. I'm Joyce Kumalo from KZN, professional nurse. Zot Ayo Isishitepen, professional nurse. All right, so can you give me an update on what's happening as a medical team? Can you give me an update what's happening? Okay, Doc. So basically what we found here is that, so we were targeting the people that are ready to go home. So we have people that are ready to go home. They have buses here that are waiting for them. And then we have people that are being transferred to another camp. So we were targeting those ones that were now going home to make sure that they are medically stable so that they are ready for the road. That's what we were helping them with. We were checking their vitals and giving them, your basic medications such as your Panado, your Allergics as well, just to make sure that they are stable. But so far, so good. Everything is going well. And yeah, we have also set up a table here, and anybody that needs medical assistance, they are able to come to our table and we can assist them how we can. All right, can you pick one person from the camp that I should talk to from amongst the Malawians? We have a woman here who gave birth 2 weeks ago. She is still here. She's also awaiting to go home. The baby is okay. However, the conditions here are a bit unfavorable for a newborn. However, the baby is stable. And there is another one with the heart issue. So the child was born with a heart problem, had an operation, and then now is due for another heart operation in 2 weeks. However, now they had to leave, and she doesn't have the medication that was prescribed for her that she should be taking for the next 8 months. So that's one story as well that we encountered here. All right, so she doesn't have the medication that was prescribed. Can we help in making sure we give her this medication? Lolita, can you arrange with the team with the doctors? Can we make sure we help this woman with medication that she needs? Right away. Yes. This is something that we can definitely arrange. Can I chat with anyone from Malawi, from the camp? Yes, I am. Yes. Okay. Nandrongo Sodan, kuchitika chani kumeneko?
kunoku tili pamafuto oti tangothamangitsidwa from nowhere amene ambiri tikudutsa miyoyo yathu kuphedwa ndi zina zotero. Okay. Ndiye pano mukhala kathamangitsidwa pa ntchito malo mmene tikukhala kumatendera door by door maripa ndiye tathawa tili pamalo amodzi amene tikusowa chithandizo cha zipatala komanso thandizo la changu lobwerera kumudzi wathu Malawi. kumene mukhala kumagona pachani? Babasi kubogona pao ndi pozalongozoka ndi matoilet ake ndozaenda amafuto basi. Okay, timu ya madokotala ndatumizayo ili kumene koko ndatumiza ndine kuti athandize Malawi amene mwina akusowekera mankhwala, amene akusowekera zina ndi zina, komanso tikutumiza mabasi monga president athu Professor Peter Mutharika akamba kuti mabungwe komanso anthu athandizire. Chifukwa chake ifenso tabwerapo monga ngati nzika za Malawi zokonda dziko kuti tikuthandizeni kumeneko, komanso pali enanso mabungwe osiyanasiyana amene akugwiranso ntchito muno Malawi yokuti athandize anthu ngati inu kumeneko, monga boma la Kambira kuti tithandizane tonse limodzi kuti tikuthandizeni kumeneko. Ndiye timu yabwera kumeneko koyo ni amadokotala amene ndatumiza ndine kumeneko kuti agwire ntchito lengati alipo afika ndi amenewo ali kumbuyo kwanu. Chabwino Ndiyeno tikutumizanso magalimoto kubwera mabasi kumeneko ena mbakali kufika kutenga zinzanu. Ndimafuna ningodziwa kwambiri pa ndondomeko imeneyo kuti mavuto amene mukumana nawo kwambiri kumeneko kwani mavuto anji? nde mavuto ndi ambirimbiri tisingate kwachula onse. Amayiwo wala apopoona ndani? Amayiwo avala chofirawo anyamula mwanawo muli bwanji? Zina ndani? So mwana abadwera kuti? Mwana abadwera kokulu pa 2 June. Abadwera pakampo pomwepo? Hayi, anabadwera ku chipatala. Ndiye muli ndi mwana kumagona naye kuti koma naye? Hayi, anabadwera ku chipatala pa 2 June. Leva nopo ali mawiki awiri. Then nachoka kumene kubwera kunoko kuti ndizipita ku Malawi. Leva nopo ndapanga zina zonse ichena kuti ibwere basi ndibwere ndizipita ku Malawi. Okay. Alright, mafani ngodziwa chochitika ndi chani monga boma la Malawi kuthandizira anthu kuti azibwerera kuno, nafenso ngati nzika za Malawi titengaponso gawo kuti tithandizirane ndi boma kuti kuthandizeni muzibwera kumudzi. Tikukhulupirira kuti pompano tikumana nanu, boma likupanga zambiri komanso anthunso ngati ife nafenso tikuyesesa kumbali yathu kuti muzibwera kumudzi. Ndiye madokotala ali kumeneko kuti akuthandizeni komanso mabasi aifeso I think amba kufika madzulo ano kumeneko kuti akuthandizeni kuti muzibwera. Ziko makwambiri ivasakale ndeti akufuna kuti angobwera mabasiwo basi tikwene tizipita ku nyumba. Ziko makwambiri. Can I speak to Dr. Kateho? Hi, Dad. All right, so I just wanted to make sure that the lady, the one who has a heart problem, you arrange all necessary medicine and all other people that need our attention. Make sure we help with them. All right? Yes. All right, no, thank you so much. Thank you so much. Move around with the camera. Show me the camera. I'm seeing lines. The situation is very bad. Thank you so much, guys. Malawian cameras.